Quando è uscito Rise of Kong, un collega ha detto Te lo ricordi il bel gioco di King Kong basato su Tralalero e Tralala? Io me lo ricordo! E faceva ha ha! Quindi ne ho recuperato una versione fisica targata a Ubisoft Non mi ricordavo ci fossero le scene del film Era quel periodo! Mi daranno il copyright strike, sicuro? Sono qui, Jack! Guardami! Guardami! C'è una mano là, com'è? Salve! Tranquillo! Mi sento meglio! Devo... Devo spostare mezza mano sul tavolo! Hello? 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 Niente! Se ha il tabby, crasha! Vabbè! Sono qui, Jack! Guardami! Eh! Pronto! Sono qui, Jack! Guardami! Eh! Sei bug... Tranquillo! Io dovrei essere tipo lo scrittore Solo che le facce sono credibili Avrei preferito che Mr. Row fosse rimasta a bordo D'accordo! Va bene! Fratelli e sorelle! Come cazzo? Vabbè, un film di Hollywood Giusto! C'era il... Già il sonoro all'epoca Non ci ha colpiti mai Ma... Lei non ci assomiglia mai! Ho capito? Laggiù, io come... Eh! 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 Mi fai alzare? Thank you! Madonna se clenchi la mira! Ma cosa? Signori Dio Ma quante volte devo fare il tavolo Per girare la visuale? I comandi fanno cacà All'ennesima potenza Nei menu il mouse va E in game Thank you as fuck Me lo dai? Ma... Ma come lo... Come lo tieni in mano? Guardate! Lo so, lo ripreso è fantastico! Jack, vieni qui! Ho un arco per te Pensi di saperlo usare Certo, dottor! Ehi, vuoi levarti di torno, sì o no? Premi E E dammi... Dammi la pistola Dammi la pistola Tieni premuto Barra spaziatrice Per mirare Cosa? Non è un FPS vero? Oh! Oh! No! No, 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 no Voglio l'esplazienza dell'epoca Allo fermi Mirino Sì Mirino sì Inventario no Ok Cioè, voglio vedere dove sparo E non voglio sapere Quando Come una volta Mamma mia Ma è Ma è di una bruttezza Incredibile Lo shooting Questo non è una versione PC Questo è un porting Da console a PC Mamma mia Oh là là C'è un po' di Pipa paparuppola Premi il pulsante sinistro del mouse Per sfondare la porta Ah, questa Per l'attacco me lì Oh, graficamente Ancora ancora Cioè Ma non si salta Nesto gioco È un FPS Dove non si salta Tieni per molto Guarda Salve Buongiorno Ma non c'è il microfono Che cazzo urli Eh, che cos'era Ma quello è un grand'angolo Negli anni venti Non ci stava Che c'è? Che c'è? Che c'è? Ci attaccano i granchi Accendete il segnale Madonna Buona Buona boia Frittura mista Pezzi di merda Oh Ma è Let's go island Diventa Uno, due Tre Quattro Cin Cinque Sei Sette Otto Solo sette colpi? Uno, due, tre Cinque Sei Sette Otto Otto colpi Ma che verso fa il granchio? Ma è il verso di un rinoceronte Di un mammifero Di un gorilla Somiglia A un Un fps su binari Ma non sui binari Come i nuovi capi Nuovi Tra virgolette I più nuovi I time crisis Per play 3 Dove sì C'era la possibilità Di mirare con la light gun E sì Ha la possibilità Di giocare col controller Fanno cacare Sti giochi Pro madonna Andiamo Andiamo Spicchi Che si Urla pure Dai che ti senti Cos'è sta roba? Cos'è? Cosa succede? Ma è tutta tesa La corda Tutto mio Così va? A favore Beh lui somiglia abbastanza A Jack No io voglio Voglio questo Ah No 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 Una sola arma? Oh Signori Dio E vabbè Una sola arma Dottore Tutto bene Quei capelli Sono ignobili Salve Bipipi Bipipi Hello Motherfuckest Ok basta leggendaria a metà dopo tre combattimenti mi dice che si deve ricarcare con R complimenti Madonna Allora posso dire che me lo ricordavo peggio Me lo ricordavo peggio ma fa cacà Quei granchi giganti Ma perché comincio il livello guardando in quel modo il soffitto Oh la la Eh chi ha acceso quel fuoco Tiè Eh I grandi puzzle Piripiri piripiri the legend of booba Che cosa ah Signori di oh scusa Enna Ma cos'è predatore diventa L'audio fracico ragazzi L'ho sentito qui l'audio qui l'ho sentito Una location davvero perfetta Autenticità Jack Realismo Posso? No non posso Eh Sono fortissimi Ma è tutto glicolo Ma è tutta glicciata Ma l'ho ripreso acceso Dove è andato Alla putt Quanto sei ignorante Ma sono magnetiche ste Ste lance C'è tutta fottuta la fisica dei nemici Oh Ma io non ho paura Sono scemi Sti nemici Si baggano No qui non è colpa del gioco È colpa del Dei cazzi moderni Che non sanno far girare i giochi vecchi Mamma mia Questo è l'avo che sta impazzendo Che velocità colpisce questo cristiano Veramente Rascheggia All'avventura Paparabà E giù mazzate Ma aprimi jack Vabbè Oh madonna Tutta la texture Baccata Che si Sono morta Quindi non si sa neanche quanta vita ho Va bene Ok E E vabbè Nel combattimento Non si deve fare D'accordo Mamma mia Io lo sapevo Che era una merda Me lo senti Cos'è sta roba Ah lo so cos'è sta roba Questa è l'avoc dell'acqua Che impazzisce Mamma mia Ragazzi Dove Dove siete Ah ok Ma con che Con che violenza Ma è stato sparato Ma che fosse un razzo atomico Ti salvo io Non so come però Ci credono tantissimo I doppiatori Ciao eh Che c'è Abbiamo fatto il giro C'è Attrice E pure Healer Questo come è morto Oh oh Eeeh Buoglia burundi Vuoi burundare Fetti i colpi Troia putana Vabbè oh E se vai avanti tu Jack Ti copro io Ah Bisù No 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 Stai pur lì Guarda quel deficiente Lì cosa fa Vabbè Arrivederci Dai dai Non vale Non vale ragazzi È colpa del gioco Che Che è vecchio E non è moddato Perché l'ho installato così Ciao ciao Inferno Aha Dove ho già visto Quella bestia Quello stesso Identico modello Senzali Dove L'ho visto Ve lo giuro Su Dio L'ho visto Da qualche parte Di recente Anche È noccio Che ci sono i glitch Ambulanti Oh Madonna Ma Ma scusami Ma fanno Poi a un certo punto E' la tecnica Del giaguaro Ti danno uno schiaffo Guarda che figli di puttana Vieni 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 Voglio aburundi Vieni va Vai via Vai via Cornetta Allora Allora O ho uno di vita Che può Che può essere Oppure C'è un problema Con ste bestie Ma Non sono Pericolosi Sono Pericolosi Ti entri Nei paraggi Dello schifo Lui ti One shotta Ma non è normale Siamo nel Secondo livello Come Cazzo fa One shotarmi Un nemico Base Dove è andato Gnium Oh ok Oh no Ci attaccano Accendete Il segnale Piamo fuoco A tutto il cazzo Sì ma sto jack Per dio E Questo glitch Tutto stirato Se ne va a fancua La telecamera Però Vedi Ha in qualche modo Salvato E ricaricato Nel posto giusto Ah Giusto Non ci sono animazioni Quindi Devo proteggerla Allora Io Faccio Faccio il giro Ma perché Perché sono morta Cosa succede Ah Ecco perché E' tutto un bug Sto gioco Ah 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 Scusate Allora Come così Via dal cazzo Via Mi fate passare Per favore No Dovrei trovare Una mod Una patch Sì ma Dio bono Ma l'ho lanciata L'esca Sti cosi Non la seguono O Wendesten O Marciolin Allora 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 La Mio Aiutami Ancora E Breath of the Wild Non si è inventato Niente Guarda Guarda Volentieri È solo Che mi serve Il fuoco Per me Non funziona Ma io Non ho lanciato Lì il cazzo Io l'ho lanciato Sul fuoco Quello l'ha tirato Ma mi siete Si si teletrasportano Addosso i nemici Non ho dei problemi palesi Con le animazioni Anna Maria Sei pronta Anna Pronto Non ti bagare Ma È morta Che è infilzata Da Anna Io ho premuto E Sono morta Ragazzi Anna Pronto Meno male che salve In automatico Premi Barra Spazio Anna Pronto Si vabbè C'è Anna Oh Poi muoio A caso Eh si È proprio Un bel gioco Non no Non è per niente Simile Rise of Non è vero Sono cose diverse Però fanno cagare Tutte e due Però non vale Che sono Che c'è Ann Sei salita Lassù Per fare qualcosa Pronto Addio Ann Tanti saluti E tanti auguri Scommetti Che c'è Un nemico Che si è Glicciato Da qualche Parte Si può giocare Si può giocare Così sta roba Morte a scoppio Ritardato Completamente a caso Oh signore Ma che è sta roba Pronto Buia Pronto Buonasera Buonasera Come va Sto facendo a cazzotti Con un gioco del 2005 Che non è bagato Di più Non ti bagare A sto giro Però Anna Come sarebbe La live Di la live Non ho capito Oddio Ma la tizia È softissima Sì Ma tutto il resto Del gioco È storto Oh Si era bagata Due ore A capire Cos'era Invece Beh dai Si può copirti C'ha un occhio Un po' storto Solo un occhio No ma Aveva tipo Un occhio Che guardava giù E l'altro Era dritto Si è chinata Sembrava una roba Molto equivoca Grazie Ma io va giù Signorina Oddio Ho visto ora Ma cos' Senta Hitchcock Ma che è sta roba Puoi sapere quanti colpi hai Cos'ho Una zanzara Al volo Che schifo Cioè se io prendo L'arma E ricarico Tre caricatori Cioè io devo andare A memoria Non so se è chiaro Annie levati Che non posso Minare lo schifo Ecco è caduto il gioco Ci ho provato Non si può La prima cosa Che ho provato Che ho provato A fare Te lo giuro Ed è crashato Porca puttana Che incubo In barba A quel collega Famoso Che dice Che era un bel gioco Hmm Jejejeje